Nyob zoo hnub tshiab na cov kwv tij na, hnub no yog Saturday na, ces hnub no yog hnub uas sawv ntxov ntxov li no ces tab tom yuav mus nce roob na, ces kuv yuav mus tua nas lawm xwb. Mus tua nas seb puas tau ob peb tug nas coj los noj. Ces uas tam sim no tab tom sawv kev yuav mus tom npab sam roj na, mus sam roj tag ces mam nce roob. Ces tam sim no yog 5 moos sawv ntxov na, tab tom pib sawv kev mus tom npab sam roj xwb na. Ces sam roj tas ces mam nce roob, ces mus saib zoo li cas no los mam li thaij rau nej saib na, mus tua nas xwb tib no na. Tab tom sam roj no cov kwv tij na, ces nej paub tias kuv yuav mus dab tsi na. Tuaj txog chaw dim zoos na, tuaj roob hauv pes no zoo nkauj kawg na. Tam sim no ces cov nplooj ntoos no tab tom daj daj pov pauv xim zoo li cav haib tsawv thiab. Nej cov nej ho nyiam nyiam thaij duab, nej ho xav xav thaij duab no los tuaj thaij tej no, tuaj roob hauv pes no haib thiab na. Tsuas yog hnub no los los nag zoo li tsis haib rau kuv xwb. Tuaj yos nag tiam sis tsis pom nag li niag, ntuj los los nag ces tsis pom nag li. Pom ib co nceb. Nceb no xyov tes, nceb dab tsi, ces yuav mus ob cog no xwb. Zoo li uas nceb ib tsev neeg ntawd nyob ua ke ua ib pawg. Lawv cov laus hais tias kom noj nceb taug cav no. Cov niag nceb no ntshe noj tsis tau, yuav tsis kam taug tus niag cav no thiab, tus niag cav no siab dhau taug tsis tau thiab. Noj nceb taug cav, nceb mas o ncwb xwb. Zoo li no, cas o cuag no los noj tsis tau li na. Cov nceb no xyov tias noj tau tsis tau na. Yog nej paub no qhia rau qhov tsis paub los na. Thawj zaug tuaj pom zoo no xwb. Txaus ntshai tsawv zoo li ob lub qhov muag, zoo li lub qhov muag nyob no, lub sab tom no, ces lub no lub qhov ncauj. Zoo no nej pom, txaus ntshai. Kuv nyob li no, kuv nyob zov cov thuv siab siab li no na. Nyob li no ib pliag seb kuv puas pom nas. Zoo li uas thaj chaw no yeej khwv tsawv thiab. Maj mam nyob ib pliag seb zoo cas. Cov chaw kuv nyob ces nyob zoo li no, sab no sab div zoos na. Tuaj tua nas nyob rau div zoos na, ces zov cov niag thuv uas siab siab zoo li no xwb na. Puag ta kuv pom ib tug nce no saum no, tab sis mas nce no puag saum no tiam sis tsis pom uas nqes los li na, ces kuv yuav zov ib pliag seb zoo cas. Maj mam zov ib pliag seb zoo cas. Cov niag chaw no ces nws zoo no xwb na, nws zoo no haib tsawv li no thiab. Maj mam zov seb zoo cas na. Pom ib tug saum no, tua teb no poob nrhav no lawm. Ces muaj ib tug khiav mus saum no lawm ces kuv tua no ces ho poob nram no thiab. Ces muaj ib tug nyob saum tsob no quaj quaj thiab ces tua tau no poob hauv no thiab. Cov kwv tij, kuv tua tau nas nyob saum, kuv tua nas nyob pem saum no, tua poob los rau nram no na, ces kuv coj peb mus khaws nas na. Peb mus khaws seb cov nas nyob sab div zoos no zoo cas. Tam sim no ces kuv tuaj tua nas xwb na, ces tuaj tua nas seb div zoos zoo cas, cov div zoos cov nas. Thawj zaug tuaj qhov chaw no na, qhov chaw no uas kuv thawj zaug tuaj xwb ces kuv tsis tau paub thaj chaw no zoo na. Ces tuaj pom cov niag chaw uas ntoo thuv siab siab li no thiab yeej uas noj noj txiv thiab na, ces kuv thiaj li nyob zov zov ces pom ces kuv tua. Ces tua tau peb tug no, kuv coj peb mus khaws nas na. Coj peb mus khaws nas. Cov niag chaw no ces zoo li no, cov niag chaw no zov nas, ces tua tau nas lawm ces mus khaws nas. Hu, cov niag nas no mas yeej qus kawg thiab, ib nyob no ne. No yog ib me nyuam nas. Me me no xwb me nyuam nas. Ib nyob pem no. Ub, aib no nyob no. Tau ib nas nrog thiab. Tau ob tug nas. Mus khaws aib pem no puas qab. Ua nyob pem no, nyob no ne, nyob no poob nyob no, ua siab. Hnub no lav kim na, hnub no tua tau peb tug na. Nyob cov ntoo no siab tas tas, cov ntoo no nyob siab lawg no xwb. Tua tau peb tug no. Kuv khaws tau kuv peb tug nas cov kwv tij. Tuaj sab div zoov no nas mas qus tas tas thiab, cov niag ntoo no mas siab tiag tiag. Kuv tau kuv peb tug. Tshuav ib tug ces le mem na, tiam sis mas yuav li no xwb cov kwv tij. Yog hnub no Saturday na, ces yuav li no xwb. Kuv tseev tau kuv ob tug nas na, ces kuv tseem yuav muab kuv ob niag nas. Ok, kuv txhoov kuv cov nas tas no na, ces ua cov khoom no cov kuv siv na, ces ua li no noj xwb na. Tso cov no na, ces kib cov no ntej. Tsw qab zog lawm, ces mam li tso qhov no tom qab. Peb hnov tsw qab lawm, hnov tsw qab lawm thiab no ces hnov tsw qab kiag ces kuj hnov tshaib plab kiag thiab ub tsam no. Ua qab no noj tej ntxim nyog mus saum roob na. Ze ze na, tso cov lws no rau ces ze ze na, ib npau kiag ces hauj lwm tiav xwb, tsis suav do tej zaub xwb. Kawg no qhov no npau thiab kom cov lws no yeej muag zog ces tso do zaub xwb rau ces ncw. Yog ze ze qhov tiav lawm thiab no. Ntxim qab tiag tiag, qheb kiag no mas hnia kiag ces tsw kiag ces thoob kiag ib ce li. Ze ze na, ze ze lawm, ze ze lawm. Yog tiav hlo li no lawm xwb lauj. Qab tiag tiag li. Zoo li no xwb tiag. Npam npam npam. Noj li no na, noj mov thiab noj nqaij nas xwb, kuv tais no. Los nrog kuv noj mov na, tab tom ua tau cov nqaij nas no siav, ces noj nqaij nas na, kub tas tas thiab. Noj rau nej saib. Qab tas li.